Sengkrakrok pangla phaimano tei aswk wngmarokno nugwi kirima chaui bo soi'-no Kaitorni Sajla hwnwi sa lai kha. Kothoma Kwthar porimani bisingtwi Kaitor chwngno kwthang kaham rwthung. Mane wanai tongnai ta kono ani fridge aro kono kwrwi kha. Ha bainai. Abo kaisa pap ni. Ha bainai. Kono mane hopeless. Jibono nahari nai kono ani kwrwi hai. Abo hai kaisa abo pap ni hinwi sa. Aro bagwi abo buphuru abo hai wngkha khe chwng tei kaisa chini je khlainani muchungmani. Chwng je khlainani muchungmani chwng khlai maya hwnwi hinwi sa. Je pap no chwng khlai. Tamo hwnkhe abo nwng Kaitor o kokno sa Bible o norok. Ano karwi khe swkang khlai di, nwng abo success wngya. Hai nwng abo chwng Bible o sa. Abo chwng Kaitor bai chalmani abono pap, Kaitorni kok khnamani abono pap. Abo bagwi a pap no chwngno kha swbaio, Kaitor bai chalo, bwkha thwio, chini jibono success khlai manya, chini business phano wngkhe, chini nukhungni samungo phano wngkhe, chini porasona jibono phano wngkhe, jekono abo a bahai kha. Tei kaisa pap o mani hinwi sao, abo khe jemon Genesis yaphango 3:21 o chwng nukha. Jemon Adam bai Ibi, borok Kaitorni kok khnayani bagwi aswk jora thang sogwi khe abo pap, mane thwina jora thang sogwi khe, bongni bisingtwi thwimani bagwi chwng tabuk sara prithibi, chwng swngcharo tongnairok joto ma thwibai kha. Abai khe a pap wngkha hwnkhe, aboni yaknino mwthaknani bagwi, abono phiyoknani bagwino tini hai salo Jisu Khristo ani bagwi, nini bagwi, Kaitorno siniya borokni bagwibo bo tini thwikha, hakhe borok phaiya. Sara prithibi borokni bagwi se bo thwikha. Agi jotono Kaitor bai swnam rwjakmano chwng saiwi o lama koroknwi tongkha, kebo ba Hindu hwnwi dabi khai tongkha, kebo Khoroksa hwnwi dabi khai tongkha, chwng bo abo joto Kaitor bai swnam rwjakmano. Ani bagwi chwng ekmatro bini phaimani aswk karon no, aboni bagwi bo chwngno mwthangnani. Bo chwngno mwthangnani bagwi simi se, bo chwngno papni phiyoknani bagwi simi se bo phaio. Abo chini bagwino phaio. Chwng tei kaisa chwng nukha, chwngno tei kaisa, Kolosai 19:22 o chwngno tamo nukha hwnkhe, chwngno tei kaisa kwthar rwnani, malai rwnani, malai rwnani kok boroni phai wngkha hwnkhe, chwngno kwthang Kaitor je swnam rwmani je bini uddesyo twi, chwng bo bai chalai thangbaikha, bahai khe chalkha naidi, tei bongno sabo saya, jokhon Adam bai Ibi Kaitorni kok khnaya wng thang kheno, ta khaidi hwnmani khai rwkha phano, ta chadi hwnmani cha kheno tamo kha. Borok twrwk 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 Kaitor bai chalai thangkha. Borok Kaitor bai nukjaknani, borok Kaitorni gana thanani power kwrwi kha, mane phan kwrwi kha, lachi chakha, kirijak kha, bai khe chalkhe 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 borok tabuk jora Kaitorno naituk manya saimani chalwi thangbaikha. Abo ekmatro karon khe o pap khlaimani bini simi se. Aro Kaitorni khe. Aboni bagwi a jagano borok chalwi thang sugwi sinilai wngmani hai. Jemon chwrai bai okra, buma bai bwsa bono. O chwraini simi malai wng thangkha, tor khe sinilai wngma hai. Asol buma bai bo sinilai wngma hai wngwi chal sugwi thangmani bai abono taisa malai rwnani bagwi se Jisuni bisingtwi chwngno taisa sorgo rajyo malai rwnani.